אין תהלים שטייט אין קאפיטל ק"ז, ויתערבו בגוים, מען האט זיך אויסגעמישט צווישן די גוים, ואל ילמדו מעשיהם, און על פי פשטות מיינט עס אז די אידן האבן געלערנט פון זייער שלעכטע מעשים פון די גוים, אבער דער רבי ר' זושא פרעגט, לכאורה וואלט געווען מער א צוגעפאסטע לשון, וילמדו ממעשיהם, זיי האבן זיך אפגעלערנט פון זייערע מעשים, וואס מיינט וילמדו מעשיהם, זיי האבן געלערנט זייערע וועגן? זאגט דער רבי ר' זושא, איינע פון די פראבלעמען פון וואוינען צווישן גוים בעלי עבירה איז נישט נאר מען לערנט זיך אפ זייער וועגן ווי אזוי צו טון א עבירה, נאר די עצם עבירה וואס א גוי טוט, change ט די oxygen, change ט די לופט ווי מען לעבט, און דאס מאכט אז א מענטש זאל זיך נישט אויפפירן איידל. די סביבה האט א השפעה, נישט נאר א רוחניות'דיגע השפעה, נאר literally א physical השפעה. דאס איז וילמדו מעשיהם, דאס אליינס, זייער וועגן אליינס האט גורם געווען א change אין די עבירה דורך אטעמען די לופט. און פארדעם בני ישראל, וואס די ערליכע, האבן אלעמאל גע try ט מיט וואס זיי האבן נאר געקענט, זיי האבן לוחם געווען למשל אקעגן תועבה, איי וואס גייט דיך אן וואס די גוי טוט? יא ס'גייט אונז אן ווייל ס'מאכט קאליע די לופט, ס'האט השפעה אויף די לופט וואס מ'טוט און דאס ברענגט אריין א השפעה און זיכער ס'דא די נישט ערליכע אידן וואס לערנען זיך אפ פון זיי, אבער אפילו פאר די ערליכע אליינס איז אונזערע פרשה אליינס ס'איז נוגע פאר אונז אליינס. ס'שטייט אין ספרים הקדושים דאס איז פשט אין פסוק אין די וואך אין די פרשה ואם נפש אחת תחטא א מענטש גייט זינדיגען, א ערליכע איד גייט זינדיגען, וואס איז דער גורם צו דעם? וואס האט עס צוגעברענגט? מעם הארץ, די גוים האבן צוגעברענגט אז די איד זאל נכשל ווערן אין די עבירה בשוגג. פאר דעם איז special כדאי זיך צו דרייען צווישן גוטע אידן, פארשטייט זיך אין א בית מדרש, צו קומען לערנען אין person אין א בית מדרש, especially פאר פסח where it's a safety issue as well, ס'איז א סגולה פאר שלום בית, און on that note, have a wonderful evening and thank you for listening, און מזל טוב שלום פסח לכבוד די חתונה.